kita servis panggil ke rumah pasien. Perjalanan, ayo. Gimana sih? Udah ketemu. Lokasi, ayo sini guys. Lokasi apa gini sini? Polisi Terapi bicara. Terapi bicara. Negeri Petisan. Lurus kanan. Terus. Menuju ke tempat yang mau servis kulkas. Wah, aku suwi tenan loh rambut gue tadi. Iya. Terapi bicara. Lurus. Tuh. Lari ya gimana? Waduh. Gimana Bapak ini? Tunggu nih. Ini lokasinya tempat servis kulkas. Ya, kita bawa ini. Ini. Ya. Selalu Pirang tahun aurare ini. kowe Saking ya. Melalui. Aku nang Jepara 7 tahun loh. Iya, ngono, apa Rasa anyes enggak digawe es batu ki enggak dadi. Cek bisa. Ku kamu kuwi. Omah. YouTube lah. YouTuber deh. Ini rusaknya apa, Pak? Kulkasnya rusaknya apa, Pak? Nggak dingin ya. Kulkas tuh. Jual dirip nih. Nyala iki. Nyala. Ora enggak tarik wae iki. Nggak nyolok. Tarik wae iki. Anu nih, tapi kok. Gue urip. Nah, iki udah fungsi. Dole. Sing kepiro iki? Rusak apanya, Pak? Enggak bisa ini, Pak. Rusak apanya? Cek timer. Oh, cek timer. Enggak bisa buka ini. Enggak bisa buka iki. Freonnya oke. Belum dilihat cek. Lihat aja dan. Iya. Zona merah loh ya. Mana saya mau mengirim zona merah tuh ya cenokan loh. Gua sama papat tuh. Sing apa? Kacatan toh. Itu turut tuh. Udah main anu main antara lain juga. Saya lihat saya kopi itu gue bisnis loh. Ya. Ini Senin kena loh. Ya kena TV bener Lampung kan mau. TV mau. Mau kena paru jantung. Kalau kamu nang covid dibongkar ini. Ini kena COVID. Hah? Jadi ini kena COVID tuh no. Ini ya tapi ora. Padahal jantung. Oleh keluar kakak berbeda beli. Sing waktu bilang ini corona kan lho. Dengan Senin kayak corona tenan ono ora? Lembut. Terus sak keluarga. Ya lho. Jadi corona semari ya tau jadi.
Katanya jadi mari, ya toh? Iya lah. Mari. Jadi sama mari, ada pati. Betulnya dia udah mari ngomongnya. Dengar. Kak mudeng. Cek preon. Cek apa lagi, Pak? Ampere. Cek ampere. Wes cabut to lewat tekan iki. Marah kok ya? Mata kok ya? Iki minggir kamu tuh minggir kok enggak megang lho. Di sambungan ora kayak terminal. Larang nek. Ini enggak ngomong. Wis le. Nol koma nol koma tiga. Ini kebocoran pipa, Oh ya, jadi harus diapain? harus dipotong, disambung overshock, terus ditambah freon. Ini pasang pentil ini Pak, Pentil ya. Untuk ngisi freon. bapaknya ini ganteng nggak ya? Ganteng Pak, dari dulu. Reda dengan kulkas. Reda dengan kulkas. Reda dengan kulkas. Udah ke kamu. Kulkas. Nggak mau dia. Pas karbit ini ya. Dipakai. Ini apa ini, Ini Pak? masih di blessing ini Pak, Oh, namanya blessing. blessing biar olinya keluar. Semburannya masih mantap ya, Pak. Kompresor masih bagus Pak. Berapa tuh, Bang? Jas. Mantap.